Самар облаҫӗнчи Мастрюкев кӳллисен илемӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Атӑлҫири ҫамрӑксене Иволга форума пухрӗ. Унта 14 регионти 2000 ытла яш-кӗрӗм хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫав шутран 16-шне Чӑваш Енӗн пултаруллӑ каччисемпе хӗрӗсем хатӗрленӗ. Иволгари сывлӑша хӑнӑхиччен Чӑваш Ен каччисем самай асапланнӑ. Ҫӗр каҫнӑ чухне шӑннӑ, вӑрӑм туна ҫыртнипе нушаланнӑ. Анчах та ку пӑтӑрмахсем вӗсен савӑк кӑмӑл-туйӑмне ниепле те хуҫайман. Кӑҫалхи чи пӗлтерӗшлӗ ҫӗнӗлӗхсенчен пӗри – форума Китай ҫамрӑкӗсем хутшӑнни. Вӗсен йышӗ 150 ҫынна яхӑн пулнӑ. Эсӗ усламҫӑ, пӗчӗк тӑван ҫӗршыв, арт-квадрат тата ытти вӗрентӳ программисемпе пурте пӗрле пӗлӳ пухса ӑсталӑха туптанӑ. Инфопоток енӗпе Владислав Московцев Чӑваш наци медиалидерӗ проект хатӗрленӗ. Вӑл Чӑваш Ен наци телекуравне республикӑра пурӑнакансем патне мобильлӗ хушма кӑларӑмсем урлӑ илсе ҫитересшӗн. Кунта Иволгана эпӗ Самар облаҫне пӗрремӗш хут килтӗм ӗнтӗ. Кунта питӗ лайӑх, интереслӗ. Тата ӗнтӗ Китай делегацийӗ те хӑйне май хӑйӗн культурипе килнӗ кунта. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул та эп ҫакӑнта килме хама тӗллев лартрӑм. Тепӗр проектпа ӗнтӗ. Ку проект ман наци телевиденине аталантарас те майпа тунӑ проект. Ҫавӑнпа та Чӑваш Республикинче эпӗ ҫак проекта хута ярасшӑн. Чӑваш наци телевидени пулӑшсан ӗнтӗ питӗ аван пулмаллаччӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен чысне хӳтӗленӗ маттурсене ырларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑть те мӗнле пуҫарӑва хатӗрленӗ чухне те чи малтанах яваплӑха тата укҫа тӑкакне хӑйсем ҫине илме сӗнчӗ. Влаҫра, бизнесра, ӳнерте, спортра ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ҫамрӑксем тата та хӗрӳленсе кайрӗҫ. Иволгӑра 40 проекта грант пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Чи ӑнӑҫлисене Селигера яраҫҫӗ. Чӑваш Енрен икӗ ҫамрӑк Байконура каяҫҫӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Антон Вовк, Республика.